Bonjour Marlon. Waouh! L'arbre qui n'était pas beau. Au bord d'un chemin poussiéreux, juste là où personne ne s'arrêtait jamais, poussait un tout petit arbre. Il était si petit qu'on le confondait avec une mauvaise herbe. Il gêne le passage. Grogna le sanglier, Il ne donne même pas d'ombre. soupirait le lièvre, Et puis, il est planté n'importe où. ajoutait le corbeau. Le petit arbre entendait tout. Il ne disait rien. Il faisait seulement ce qu'il savait faire, grandir très lentement. Quand il pleuvait, l'eau glissait sur ses deux pauvres feuilles. Quand le vent soufflait, il pliait si fort qu'il croyait parfois casser. Et l'hiver, quand tout était blanc et silencieux, il se demandait: Est-ce que je sers à quelque chose? un jour, une petite fourmi s'arrêta près de lui. Demanda-t-elle. Non, Répondit l'arbre. je suis là depuis longtemps. Je ne suis juste pas impressionnant. La fourmi réfléchit, puis dit: Je ne suis pas bien grande. Pourtant, je travaille tous les jours. Travailler? Mais tu es si petite, que peux-tu faire? La fourmi redressa ses antennes, fière. Je peux porter des choses plus lourdes que moi. Beaucoup plus lourdes. Vraiment? Oh oui, des miettes, des graines, parfois même des feuilles entières. Je tombe souvent, mais je me relève toujours. Ça doit être fatigant. Oh, ça l'est, mais chaque pas compte. Quand je transporte une graine, je nourris ma famille. Quand je creuse un tunnel, j'aide l'air à entrer dans la terre. Quand je marche, je trace des chemins que d'autres suivront. L'arbre resta silencieux, impressionné. Waouh! Je vais retrouver mes amis. Bonne journée, petit arbre. Les saisons passèrent. Le tronc devint un peu plus solide. Les branches s'allongèrent, timidement, et sans que personne ne s'en rende compte, quelque chose changea. Un été très chaud, le lièvre revint. Tiens, il y a de l'ombre ici. Il s'allongea quelques minutes, puis un peu plus longtemps, C'est agréable ici. murmura-t-il. J'ai fait une bonne sieste. Oh, merci, généreux arbre. À l'automne, un oiseau fatigué se posa sur une branche, Juste pour me reposer. dit-il. La branche trembla un peu, mais tint bon. Ouille, ouille, ouille. Il est lourd ce petit coquin. S'amusa discrètement l'arbre. Il le porta en silence, patiemment, et fier de sa nouvelle force. Grâce à ce soutien, l'oiseau put reprendre son souffle et calmer ses ailes lourdes. À son envol, il sembla remercier l'arbre d'un doux battement d'ailes. L'hiver, un enfant s'abrita contre le tronc pour se protéger du vent. Merci, petit arbre. Chuchota-t-il sans même y penser. Le petit arbre sentit quelque chose de nouveau dans sa sève. Ce n'était pas de la fierté. C'était une chaleur tranquille. Les années continuèrent de passer. L'arbre n'était plus petit. Il n'était pas le plus grand non plus. Mais il était devenu un repère, On se retrouve à l'arbre. s'exclamaient les animaux, Suis le chemin, il passe près de l'arbre. disaient les voyageurs, Les truffes se cachent sous l'arbre. chuchotait le sanglier. Un jour, le corbeau, celui qui se moquait autrefois, se posa au sommet, Tu sais, dit-il. avant je pensais que tu étais inutile. L'arbre frissonna. Et maintenant? Maintenant, tu es indispensable. Waouh!
L'arbre comprit alors. Le beau n'était pas arrivé d'un coup. Il n'était pas dans la taille, ni dans la place parfaite. Il était venu avec le temps, avec la patience, avec tout ce qu'il avait offert sans bruit. Je n'étais pas beau au début, Pensa-t-il. j'étais seulement en train de le devenir. Incroyable. Et tandis que le soleil se couchait, son ombre s'étirait doucement sur le chemin, comme pour rappeler à tous ceux qui passaient. Certaines beautés prennent du temps. Et c'est justement pour cela qu'elles sont si précieuses.